oraz za mnóstwem czysto cierpiącym, aby im miłościwy Jezus krwią swoją świąty ogień zagasił. Prosimy nadto, by i nam wyjednał na godzinę śmierci skutkę za grzechy i szczęśliwe w łasce Bożej wezwanie. Thank you.
skała. I na tej skale zbuduję Kościół mój i bramy piekielne go nie zwyciężą. I Tobie dam klucze od Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Takie słowa wypowiedział Jezus do Piotra, ustawiając go swoim namiestnikiem i równocześnie Jemu jako pierwszemu z apostołów zlecając władzę pasterską. Tę władzę Piotr za pośrednictwem wspólnoty Kościoła w mocy Ducha Świętego przekazywał swoim następcom. Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję mój Kościół. Te słowo usłyszał człowiek, zwyczajny, prosty rybak, który zanim został namiestnikiem Chrystusowym, został poddany jakże wielkiej próbie. Właśnie wtedy, kiedy Jezusa aresztowano, kiedy trwał Jego proces, służąca, odźwierna, zapytała się Go, czy Ty nie jesteś jednym z uczniów tego człowieka? I odpowiedział, nie jestem. I odpowiedział, nie znam Go. Domyślę, nie mam z Nim nic wspólnego. Można więc by było powiedzieć, że wtedy Piotr postawił wszystko na głowie. Przecież został przez Jezusa zaproszony do grona apostołów, powołany, wybrany, a teraz wybiera się Jezusa, aby ratować swoje życie. Jak więc to pogodzić z tym faktem, że Jezus go wybiera? A jednak Jezus nie patrzył na zasługi Piotra. Nie patrzył na to, jakim jest człowiekiem. On po prostu swojej wielkości i dobroci wybiera i obraża niegodne narzędzie wielkimi darami i daje zadania. Dlatego słyszy Piotr także i po trzykroć przez Jezusa stawiane pytanie: Piotrze, czy Ty mnie miłujesz? I odpowiada także trzykrotnie: Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Panie, Ty wszystko wiesz. W ostatnim słowie, kiedy ostatni raz wyraża miłość do Jezusa, już mówi o tej miłości nieskończonej, o miłości nadprzyrodzonej, o czym świadczy użyte przez autora relacjonującego to wydarzenie w Ewangelii greckie słowo. Czy Ty mnie miłujesz? Odpowiada tak, ale Jezus nie wybiera go znowu dlatego, że go miłuje, ale dlatego, że go wybiera. I do tego człowieka, który jest słaby, Jezus mówi: paś owce moje, paś baranki moje. I Tobie dam klucz od Królestwa Niebieskiego. I potwierdza Jezus uprzednio dokonany wybór. On, niezależnie od tego, jakim człowiekiem jest Piotr, w jego dłonie składa wielkie dziedzictwo i równocześnie wielką odpowiedzialność. Dzisiaj, kiedy Kościół powszechny jest bez pasterza, a stolica apostolska przeżywa wakat, a kardynałowie niedługo będą szykowali się do kolejnego konklawę. Różnego rodzaju głosy słychać na temat odejścia papieża Benedykta XVI. Są tacy, którzy porównują go z odejściem Jana Pawła II.
Ojca do ostatniego tchnienia. Pamiętamy te dni, które przecież telewizja transmitowała z placu Świętego Piotra, jak tłumy zgromadzone na tym placu trwały na modlitwie, aż do momentu, kiedy ogłoszono, że papież Jan Paweł II wrócił do domu Ojca. I pamiętamy to zawołanie: Święty natychmiast. I pamiętamy także i to, jak komentowano tamto odejście. Trwał przy Jezusie Chrystusie do samego końca. Kiedy jego następca papież Benedykt postanowił inaczej zakończyć swój pontyfikat, różnego rodzaju media zadają sobie pytania i próbują różnych interpretacji, często przez siebie wymyślonych, często niezgodnych z prawdą. Próbują różnych interpretacji, zadając pytanie, dlaczego papież Benedykt XVI odważył się na to, co zrobił. A jednak także i ta forma zakończenia pontyfikatu jest trwaniem przy Chrystusie do samego końca. Jan Paweł II trwał w cierpieniu do samego końca. Papież Benedykt XVI chciał trwać przy Chrystusie do samego końca na miarę swoich ludzkich możliwości. I rozumiejąc, że urząd Piotrowy nie jest związany tylko z jego osobą i że do prowadzenia Kościoła, do prowadzenia Łodzi Piotrowej potrzebny jest zdrowy człowiek o wielkiej sile ducha, ale także i o wielkiej sile fizycznej, zdrowy po prostu. Postanowił sam usunąć się w cień i wydał rozporządzenie, aby kardynałowie zebrali się na konklawę i wybrali jego następcę. Także i w taki sposób, jak Jan Paweł II, papież Benedykt XVI wyraził miłość do Chrystusa, wyraził miłość do Kościoła. Pragnął nie swojego osobistego dobra, ale dobra Kościoła. Jak decyzja Jana Pawła II, aby trwać przy Chrystusie w cierpieniu do końca, wymagała wielkiego heroizmu, ta decyzja papieża Benedykta XVI, aby usunąć się w cień i dać miejsce następcy, także wymagała wielkiego heroizmu. I także jest wyrazem wielkiego przywiązania do Jezusa i do tajemnicy krzyża. Niektórzy media zastanawiają się, co dalej będzie z Kościołem. Jakby zapominali, że poza ich przesłankami, wnioskami, wymyślaniem różnych teorii jest słowo, które zapisali ewangeliści, a które Jezus powiedział: Ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję Kościół i bramy piekielne go nie zwyciężą. I Tobie dam klucze od Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Niektórzy zastanawiają się, co będzie, jak będzie Bóg papieżem. Papież będzie jeden, ten, który jest na urzędzie. Natomiast przecież i tak było w historii naszej archidiecezji. Księża arcybiskupi odchodzili na emeryturę i przekazali pastora swoim następcom. I był taki moment w naszej archidiecezji, że mieliśmy równocześnie kilku księży arcybiskupów, seniorów, emerytów. Ale rządcą był ten, który aktualnie przez Ojca Świętego na urzędzie biskupa oficjalnego archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej był postawiony. I podobnie jest w sytuacji bycia biskupem Rzymu, papieżem.
papież jest jeden, czyli będzie nim ten, na którego wskażą w czasie konklawy kardynałowie i który swojej wolności odpowie, wyrażam zgodę na wybór bądź wola Twoja, Panie.
Niech